Okay, from the point of view that everything is just consciousness, so the way we perceive our reality is somehow an illusion. Desde el punto de vista de que todo es la consciencia y que lo que percibimos como realidad es una ilusión, and everything is consciousness, and it's already been, everything is happening in consciousness. So from the finite mind, what we should just allow and just be and flow with whatever consciousness is happening, because otherwise you will be resisting what is happening. So to avoid suffering, or so just allow and be with consciousness. Si todo ocurre en la consciencia. ¿Tú hablas castellano? Sí. Pues Estaba diciendo que si finalmente todo solo es conciencia, entonces la manera que nosotros percibimos el mundo es una ilusión. Y ya que todo está en conciencia, nosotros como la mente finita, no tenemos un rol, porque es solo dejarnos llevar por la conciencia. Entonces es permitir y dejar ir. Yeah. So I think the gist of your question is, if everything is just consciousness, should we just allow it without resistance? Entonces supongo que tu pregunta es que si todo es conciencia, debemos simplemente permitirlo sin resistirnos. Is that right? Yes. Okay. No, you should resist some things. No, te debes resistir a algo. That's a very non-dual thing to say. Esto es muy no dual. Let me give you an example. Os voy a dar un ejemplo. Let's say, for instance, you go out for lunch at a restaurant in Barcelona. Imagínate que vas a comer a un restaurante en Barcelona. And you order pasta for lunch. Y pides pasta para comer. And the pasta comes, and it has obviously been boiled to death for 20 minutes. Y viene la pasta y obviamente la han estado hirviendo como 20 minutos So hasta it's la one muerte. solid lump on your plate. Y es una masa sólida en tu plato. And it doesn't taste of anything. Y no sabe a nada. Should you just smile sweetly and eat it all? ¿Deberías simplemente sonreír y comértelo todo? No, I don't recommend doing that. No, no te lo recomiendo. I don't mean that. Yeah, I understand that. Sure. Well, just... I see that But there are on the path of enlightenment, or on the path we are trying to become aware, we do so much, we study so much, and at the end of the day, does this lead you somewhere? Entonces, en el camino de la iluminación en el que estamos, que estudiamos tanto y hacemos tanto, al final nos lleva a algún lugar, o deberíamos simplemente dejar ir. Hopefully it leaves you in the peace of your true nature. Esperemos que te deje en el lugar de tu verdadera naturaleza, que te lleve al lugar de tu verdadera naturaleza. So you think the finite mind can do something? Entonces, ¿crees que la mente finita puede hacer algo? If you have to ask the question, yes. Si tienes que hacer la pregunta, entonces sí. Okay. So if you don't ask it, then it's no. Entonces, si no la preguntas, no la tienes que utilizar. That's not quite right. Eso no es realmente exactamente así. Because all finite minds are already doing something. Porque todas las mentes finitas ya están haciendo algo. All 7 billion finite minds are already seeking happiness. Todos los 7.000 millones de mentes finitas ya están buscando la felicidad. The search for happiness occupies 95% of the activity of most finite minds. La búsqueda de la felicidad ocupa el 90% del tiempo de la mente finita. And the vast majority of finite minds seek happiness through the acquisition of an object, substance, activity, state of mind, or relationship. Y la mayor parte de las mentes finitas buscan la felicidad a través de
del adquirir un objeto, un estado mental, una actividad, una relación y una sustancia. So the question as to whether or not the finite mind could or should engage in some activity in order to find happiness is a moot question. Así que la pregunta sobre si la mente finita debería iniciar una actividad para la búsqueda es una pregunta. You said moot? It's a moot question. A moot question is a question that it's irrelevant. Es una pregunta irrelevante. It's too late. The finite mind is already seeking happiness. Es demasiado tarde. La mente finita ya está buscando la felicidad. So, the teaching says to such a finite mind, entonces la enseñanza le dice a esta mente finita, you have been seeking happiness in objective experience for decades. Has estado buscando la felicidad en la experiencia objetiva durante décadas. It hasn't worked. No ha funcionado. And it's never going to work. Y nunca va a funcionar. So, seek happiness in the right place. Así que busca la felicidad en el lugar adecuado. Correcto. And so the teaching reorientates the finite mind's search for happiness. Así que la enseñanza reorienta la búsqueda de la felicidad de la mente finita. It refines the search for happiness. Refina la búsqueda de la felicidad. It doesn't say, stop searching. No dice, deja de buscar. At least in my opinion, the true non-dual teaching doesn't say, stop searching. Por lo menos en mi opinión, la verdadera enseñanza no dual no dice, deja de buscar. If King Lear goes to his friend and says, I am miserable, si el rey Lear va a su amigo y le dice, me siento fatal, me siento miserable, does his friend say to him, there's nothing you can do about it? Le dice su amigo, no puedes hacer nada. What will become of King Lear's suffering if he doesn't do anything about it? ¿Qué pasaría con el sufrimiento del rey Lear si no pudiera hacer nada por ello? Is it just going to magically, spontaneously come to an end one day if he's lucky? ¿Va a terminarse un día mágica y espontáneamente si no hace nada? Highly unlikely. Muy poco. Chances are his suffering will continue and deepen. Probablemente su sufrimiento continuará y profundizará, aumentará. Is there something for King Lear to do? ¿Hay algo que pueda hacer el rey Lear? Yes, there is. Sí. It is to discover the cause of his unhappiness. Es descubrir la causa de su infelicidad. And the cause of his unhappiness is the fact that he has mistaken himself. He has forgotten who he truly is. La causa de su infelicidad es que se ha confundido a sí mismo, se ha olvidado de quién es. What is there for King Lear to do? ¿Qué puede hacer el rey Lear? To discover who he really is. Es descubrir quién es realmente. And he has to do whatever that takes in his case. Y tiene que hacer lo que sea necesario en su caso. He has to do it for as long as it takes for him to discover who he truly is. Y lo tiene que hacer todo el tiempo que sea necesario hasta descubrir quién es realmente. And until he discovers who he truly is, he will go on suffering. Y hasta que descubre quién es realmente, continuará sufriendo. And for as long as he is suffering, he will be seeking relief from that suffering in objective experience. Y mientras siga sufriendo, va a seguir buscando el aliviarse del sufrimiento en la experiencia objetiva. In other words, for King Lear, doing nothing is not an option. En otras palabras, para el rey Lear no hacer nada no es una opción. So don't fool yourself by thinking that I can do nothing. Así que no te confundas a ti misma pensando que no puedes hacer nada. There are two possibilities for the separate self. Hay dos posibilidades para el ser separado. To seek happiness in the wrong place
or to seek happiness in the right place. Buscar la felicidad en el lugar equivocado o buscar la felicidad en el lugar correcto. To seek happiness in objects, substances, activities, states of mind, and relationships. Buscar la felicidad en objetos, estados mentales, actividades, relaciones y sustancias. Or to seek happiness in the subjective experience of being aware. O buscar la felicidad en la experiencia subjetiva de ser consciente. Those are the only two options for the separate self in terms of happiness. Esas son las dos únicas opciones para el ser separado respecto a la felicidad. Doing nothing is not an option. No hacer nada no es una opción. So be very wary of teachers who say to you, there's nobody here, there's nothing to do. Así que duda de los maestros que dicen, no, aquí no hay nadie y no hay nada que hacer. It's true that when King Lear discovers that he is John Smith, Es cierto que cuando el rey Lear se descubre que es John Smith, of course, it's John Smith that discovers I am John Smith. realmente es John Smith que descubre que es John Smith. Only then can we say King Lear was at all times non-existent. Solo entonces podemos decir que el rey Lear todo el tiempo no existía. In other words, there is no one really called King Lear. En otras palabras, no hay nadie llamado el rey Lear. And therefore King Lear never did anything. Y por lo tanto el rey Lear nunca hizo nada. John Smith can only say that when he has recognized I am John Smith. John Smith solo puede decir eso cuando ha reconocido yo soy John Smith. But until that recognition has taken place, there is something for King Lear to do. Pero hasta entonces, hasta que haya este reconocimiento, el rey Lear tiene algo que hacer. And if he doesn't do it, he will continue to suffer. Y si no lo hace, continuará sufriendo. I mean, I've been through that process. I am in that process of doing. Yes. It's just I have this issue of, okay, maybe there's a time now to stop learning and using my mind. Yes. And just be. Be as in, I say not doing anything, just be in awareness or just Yes. sit and be in presence, go within. Siento que he estado haciendo ese proceso y que he estado leyendo y aprendiendo y que a lo mejor ahora es el momento de parar y simplemente ser, escuchar, ser conciencia. Let me give you a tool to detect whether you're on the right track. Te voy a dar una herramienta para que puedas detectar si estás en el camino correcto. Ask yourself the question, am I looking for something that is not present in my experience now? Hazte la pregunta, ¿estoy buscando algo que no está presente en mi experiencia ahora? That's a very powerful question. Es una pregunta muy potente. If we are looking for something that is not present in our experience now, Si estamos buscando algo que no está presente en nuestra experiencia ahora, we are by definition looking for something in the future. estamos por definición buscando algo en el futuro. Something that may happen at some stage in the future. Algo que a lo mejor ocurre en algún momento en el futuro. Now, anything that starts at some stage in the future will, by definition, end at some stage in the future. Algo que empieza en algún momento en el futuro, por definición, terminará también en algún momento en el futuro. Whatever starts, by definition, ceases. Todo lo que empieza, por definición, termina. Whatever appears, by definition, disappears. Todo lo que aparece, por definición, desaparece. So if you are seeking for something that is not present now, Así que si estás buscando algo que no está presente ahora, you are seeking something which will one day vanish. estás buscando algo que algún día desaparecerá. We have to be really clear with ourselves about that. Tienes que ser muy clara contigo misma sobre esto. If we are seeking anything in the future, Si estás buscando algo en el futuro, we will lose it. lo vamos a perder.
So, are you seeking? Is what you truly long for in life something which you will one day lose? ¿Lo que realmente anhelas en la vida es algo que vas a perder en algún momento? Obviously not. Obviamente no. So, if you want something that can never be lost, Entonces, si quieres algo que no puedas perder nunca, can never let you down, que nunca te... can que nunca never, te falle, que can nunca te never abandon falle, you, it must be present now. debe estar presente ahora. And it must be present now. Y debe estar presente ahora And it must be present now. y ahora. And it must be present in every now. Y debe estar presente en todo ahora. What is that? ¿Qué es eso? Don't name it. No lo nombres. It can't really be named. But whatever that is what we deeply love and long for. No puede ser nombrado y lo que sea que es lo que realmente anhelamos, lo que realmente queremos. And to invest our happiness in anything other than that is a recipe for suffering. Invertir nuestra felicidad en algo que no sea eso es una receta para el sufrimiento. So when you find yourself seeking happiness in anything that is not present now, Cuando te encuentras buscando la felicidad en algo que no está presente ahora, confront that search with this understanding. enfréntate a esa búsqueda con esta comprensión.